Dumela batswana ko gae ke a lamogela mo thulaganyong ya health chat gompieno e le kopanya le nna boitshepaga sefiwe mme gompieno re tlo go bua hela ka botlhokwa jwa pabalesego ya dijo gore why dijo di tshwanetse go bewa sentle gore ke eng di tshwanetse go apewa sentle gore go tle go nne le yone botlhokwa go tle go nne le yone pabalesego ya dijo gore di seke di a hitisa mogare go thele botlhole mme gompieno ga ke tlo go bua ke le nosi ke be ke na le modiri mo lephatela tsa botsogo te ba atolosa hela jalo ka botlhokwa jwa pabalesego ya dijo. Ke a go amogela Emma. O ka ipolelela batswana ko gae. Emma ke bidiwa Rosina Pitinyane Modise ke dira mo lekaneng la pabalesego ya dijo mo lephatela botsogo. Ke ka gore re tshwanetse ra bua ka pabalesego ya dijo especially re lebile one malatsi a Christmas. Tota re tshwanetse gore re bue ka pabalesego ya dijo tota re gatisetse ka gore pabalesego ya dijo ke mmang ga re lebile botsogo jwa batho kana motho gore a tsoge sentle o tshwanetse gore a ba ja dijo tse tshwanetse di mohe dikotla jaanong ga dijo di sa babalesega go raya gore dikotla tsele tle be di ka seke di kgone gore di mmerekele gape pabalesego ya dijo hela ka bo yone ke yone e irang gore matshelo a rona a tokagale ka gore ga di babalesegile di le ho di tla nna lobaka lo lelele ga di babalesegile di le ho ga ke di a go lwatsa mo ka tselentseng hela jalo re a di tlhoka gore tshwanetse re tlotlomatse e nne yone se re sa akanyeng ga re bua ka dijo gone mme pabalesego ya dijo semo sa teng ke se sentseng jang mo lehatsheng la rona se se baka re ka bua hela gore la re ditshekatsheko di sekodi re supi re le mo diphatseng ga ke ra nna hela ra re ka gore ga ke sepe se mo setswe mo taolong ga ke ra re siame re tshwanetse gore re nne malalalaotse re nne re bue ka pabalesego ya dijo ka gore ra bona mo mahatsheng a bapile le rona le mahatshe a mangwe a kgakala gore dipego tsa pabalesego ya dijo di supa gore ga matshelo a batho a kana mo diphatseng ga re sa e tsenyele re sa e lebe kana re sa e gakologole kana re sa e tlotlomatse re sa e bue kgapetsa ka tselentseng yelo jalo ke gore ga re ke ra re na le dipalopalo tse di reng mo botswana go ita gore ka gore ga re ise re di tsenye re di record ka go tle go bolelwe ka gore batswana ba ikala ha ba mana le mathata a dijo ga le ba le ko dintshu motho ga lwala wa ikala ha o nna hela itse gore o jeleng yaanong ka tselentseng yalo re eletsa ebile re mo motlhaleng wa gore re kgone go itse bokete ba go tlhoka go nna le dijo tse di babalesegileng mo Botswana. Emma ke ka gore re tshwanetse go bua ka pabalesego ya dijo gone ka malatsi a Christmas. Re tshwanetse go bua ka pabalesego ya dijo tota ka nako tsotlhe mme ka nako ya malatsi a Christmas kana malatsi a boitapoloso o ga bo hela batho ba na le madi tota e leng gore a ngwe a beela metshelo ba bangwe ba ntse ba ikokotleleditse hela gore be go kopana le masika gape ka nako ya malatsi a boitapoloso batho ba tsamaya ba go dikolo be di tswetswe batho ba tsamaya ba ko magaeng ba go nna bantsi mo malapeng e le gore ka tlwaelesego batho ba ntse ba se bantsi ano dijo di nna dintsi go apewa re batho ba tsena ko ba ja letse ba sekeng ba di jana ko tsotlhe ka gore letseno la bele le teng ba bangwe ba kgatlhiwa ke go bona ba ba tswang kgakala ba itumetse dipudi di bolaiwa jaanong ke yone nako e leng gore tshwanetse gore re bua ka pabalesego ya dijo ka gore go apewa kgapetsa batho go apewa batho ba le bantsi le one mediro tota manyalo ba bangwe ba ira ga ngwaga o hela ke gone di manyalo ka reng a nna ka bokete la ntse re na le manyalo re na le mediro e tshwanang ya rona ya Setswana ya dintsho yana ya no ra re a re gakololeng gore ga batho ba leng bantsi teng ga dijo di le dintsi teng letseno le le teng re gakolole ka pabalesego ya dijo. Seemo sa pabalesego ya dijo ke se sentseng jang mo lehatsheng la rona mo lehatsheng la rona la Botswana nka bua hela gore tota seemo ga se maso di ga ise ditse mo taolong ka se ka jalo re tshwanetse gore re lemoga gore la di se ditse mo taolong mo mahatsheng a mangwe a supa gore ga re ka kera gore ga se gore re lesego le rona go mo dio tse di iragalang di ka tla mo lehatsheng la rona bontsi ka nako tse dintsi re bona gore ga re lemoge dipalo tsa gore batho ba ba lwatswang ke dijo ba kae ka gore mo Botswana re tlwaelesegile gore ga motho a jile dijo a ba tsenwa ke mala jana kana a sa ikutlwe sentle re na le gore hela ka tlwaelo ya rona e be re ikala ga re sa ye go bona ba botsogo ke sone se e leng gore ga rena dipalopalo mme lephata la botsogo le mo tlhaleng wa gore re kgone gore re tseye dipalo re nne le thulaganyo e leng gore ga motho a lwala a le ko kgaolong e kgakala kana a le ko Bokasane kana a le ko gantsi re kgone go itse gore ko kgaolong e batho ba ba lwatswaneng ke dijo ba kae ka tselentseng yalo re mo motlhaleng o Emma tla re tlwa ka tsone ditselana tse di tshwanetseng go salwa morago gone gore go tle go nne le pabalesego ya dijo mo lephateng la botsogo re na le ditsetlanang kana nka re moalo o re o dirisang tota moalo lephata la botsogo la o dirisa mme o dirisiwa lehatshe ka bophara a ka gona le makgotla a magolo a leng gore a gakolola ga go tsena mo diong tsa dijo mo pabalesegong ya dijo re na le mo re go bitsa hela re re 5 keys to safer food gore ke ditsetlana ditlhano ditsetlana tse
ya ntlhantlhaela e bua hela gore a go nne phepa ga go tla go nne phepa go twa go nna phepa ga o dilwana tse o di dirisang le wena moapei wa dijo o bo le phepa o tlhapa diatla kgapetsa o tlhapa diatla ka metsi a phepa gore go itsa gore ga le gore megare e le go kana go itsa gore sepe se kgotlele dijo tsa gago go phepa ke bone mmang ga re lebile yone papalesego ya dijo e latelang ke e leng gore tshwanetse gore beye dijo ka go di harologanya go dijo tse di buduleng se ka tsa kopakobaneng tse di sa butswang a kanye hela ga gongwe le tlhabile pudi le le mo modirong o tshwana le wa lenyalwana nama tse di buduleng tshwanetse gore di haphiwe le tlo le bone kana batswana re itse pabalesego ya dijo mme ga re le mogo ka hela ka gore ga nke re bua ba nama tse di sa butswang o tlhela gona le ntlonyana ga di nnang teng gale ntlo ya teng e na le ga go tsena mphego teng tse buduleng tshwanetse gore ebele diswa tse di buduleng ga di a tshwanela go bapisiwa le tse di sa butswang tse di tala ga o segelela bona maakokwana o tshwanetse gore o dirise ditsompelo kana ditipana kana tsone di-chopping board tse e leng gore ga o tle go di dirisa go tsenya tse di tshwana le bo merogo yana mme a le gore go ntse le gongwe ga ona natso mo setswaneng hela ra itse gore go a tlhatsiwa tsone tse di a tlhatsiwa pele ga o ka hetoga yaanong o sa tlhola o dirisa tse di sa butswang yaanong a go go tse di le go jewang bogolo jang tse di jewang o di sa apegwa go tshwana merogo yana di tshwanetse gore di tsengwe leitlho thata ka gore a ke re a gona mollo o tlile go di tsenelela o tla o bola megare tshwanetse gore go ele tlhoko thata e nngwe ke gore setlana boraro ke reng a re apeye dijo hela thata cook food thoroughly ke gore nama ba gaetsho ga ya tshwanela gore ga e jewa e be e nna le madinyana ka tselentseng hela yalo ra le mo manyalong kana re le mo lwapeng nama ga ya teng tshwanetse gore e se ka be a tswa madi e butswe hela e be mmalo o mohebile o se kwa bonala mo go yone e nngwe ke e reng hela a re beye dijo mo botsididing kana mo mogoteng o siameng le tlo bone pabalesego ya dijo mme batswana ba e lemoga la ga e le gore gareng ke go bua taka yone kana ba ipolela kana ba reng o e tlo bone ba ba apang ga ba bomasape ba rekisa mo mekgwatheng ba ba lemogang dilo ka bontsi tlhela ba na le melelwanyana e ba ithutaditseng go mo a bese gore dijo e se ka tsa gatsela hela e be go le gore motho a tla a dije di le bothito ka rare dijo tse di mollo nama kana setšhu kana eng tshwanetse gore ka se apeilwe ga se jewe se le molelo o tsamaelang ko go 60 degrees ke e leng gore o siametse go itsa mekgolo a megare gore motho a je dijo e be di babalesegile ga re re botsididi re raya gore dijo e be di le bo botsididing bo ko tlase ga 5 degrees Celsius gore botsididi ba frija ka o itse frija hela gore e ntse a mo teng hela go malapeng a rona re a di bona dijo tshwanetse gore di nne di ntse jalo ka tselentseng yalo ga re bua ka tsone dijo tse ga o ya go di reka gakologela gore ra re di nne mo botsididing bo bo siameng ga go thona gore ga o tswa go reka mo go tshwana bo frozen vegetables kana nama e gatsetseng o bo tsamaya ka cooler box a ke ra go a go rekwa dinotsididi tse dingwe go e tlo go tsamaya ka di-cooler box le tsone dijo tsa ga go tlhokala ga go pale sepela gore o bo ka tsamaya ka cooler box o ta o tsamaya o tsentse gore o di hapese ka tsa go palama matogo ga o tswa ko mabenkeleng e nngwe ke e leng gore a re diriseng dijo tse di babalesegileng gore use safe raw materials o ka dira ka yalo ka go lemoga gore ga o tswa ga wa go reka dijo o reke mo mahelong a rugaditsweng ka ga molao o se ka bonana le ore e tala ka nama ga o sa itse gore ga teng e bolaiwa go ga goreng o boa go reka nama ya teng ka gore go ka nna diphatsa ko di mo matlhabelong ana ke matlhabelo a leng gore a tlhatlhiwa dinama tseo di a lebelela nakgomo ga e bolaiwa e be e lebilwe seemo sa botsogo yaanong ga o ntse o reka one o reka tsone ditsompelo tse e leng gore wa go dirisa go apaya di tla go thusa e nngwe ke e leng gore le gone go dirisa le one metsi a siameng a babalesegileng nya mo botswana re tsaya gore metsi a tswa mo dithepeng tsa rona a mo selekanyong se se babalesegileng se se letlelesegang ke makgotla a boditšhabatšhaba yaanong a go dirisiwe yone metsi a babalesegileng ga o sa kgonagale bogolo metsi a tlhotlhiwe a bidisiwe gore a tla tsene mo go seemong se e leng gore megara e be e kokotsegile seabe sone sa lephata la botsogo ke sefe gone go rurigatsa gore go na le pabalesego ya dijo lephata la botsogo le na le seabe se segolo hela thata ka gore melao e lebileng yone pabalesego ya dijo e tswa gone mo lephateng la botsogo re na le molao o bidiwang Food Control Act of 1993 molao o mogologolo mme gone mo tseleng mo nakong ya gompieko lephata la botsogo le mekamekane le go shwahatsa go lebaleba go seka gore a o tsamaiseng le nako tsa gampieko a ke re dilo tse dijo go dira dijo ka mehuta le go di processa go di reng o di tlhotlha o di change o di baakanya go di nne o oketse malatsi go dirisiwa dilo tse di harologaneng yaanong dilo tse dingwe tse di silwe ke nako tse dingwe molaong mogologolo ke sone se e leng gore re leka gore o tsamaiseng ya dinako tsa gampieko go na le methale e harologaneng ya gore dijo di dirwe jaanong molao o ntse re lemoga gore o silwe ke nako lephata la botsogo la o baakanya mme le ga go ntse go ntse jalo
e na le melawana ka ra go na le molao wa Food Control Act o na le bananyana ba bone re bitsang di-regulations go na le o e leng gore tota motswana o tshwanetse gore a ikaege thata ka one o le bidiwang gote labeling of prepacked food kore ke molawana o lebileng dijo tse di phuthetsweng ga o reka dijo o le modimoreki motswana a le kwa lapeng o tshwanetse gore a ba kgona go bala sejo gore na go mokeng go gape go tsentsweng go ke go ja jang kana mo gongwe ditlhalebile go na le go kwadile le gore portion size gore se kwa tsaya hela o ruma tini yo thampo ruma le boxo lotlhe go a supa gore ga go ntse ana go le jale le 5 kana go ja ga 5 gore o utlhela se kwa ruma yala kana go e leng hela ka gore ga go ntse alo go tabe go ta go go tlatse go di dintsi ga o tshwanna go ruje kana go e leng go hela mo go supa gore wa re o le o tlhalose gore na re motswako o leng gore o ka nna botlhabetsi bo tshwana le bo di-allergy yana bo manoko ga manoko a le teng molao o bua gore dilo tse di tlhalosediwe di bolelwe modimoreki gore go senyega leng go bewa ga kae se ka tla o wa kga so se tshwana le boyokate o tsamaya lobaka le leele go se tsamaya lobaka le leele go tsamaya mosepele o tswa mo ga borona wa molepolle ka bo o ile go reka gone go molepolle kwa gore tere go ra kwa lapeng ebe botsididi bo sa hetoga thata ka gore dilo tse tsa go hetoga botsididi di netle mo dijong go kotsi ka gore ha botsididi bo hetoga yana go nna bothithonyana megare ke gona a ka isimolola yaanong gare o se wa dira gore botsididi ba dijo bo hetoge ka tsela e pela mme go mo mokwalong wa sejo o ka lemoga ga o bala gore go senyega leng mo ebile ke mang ka gore yaanong ka nako ene ya malatsi a go sephetephete kana go a rekisiwa le ba ba leng gore ba batla go ntsha letse be se di rekwa ba bona gore ba ire madi ke yone nako e ntseng jalo yaanong o tshwanetse gore modimoreki a nne podimatseba a lebelele a bone gore di expire leng ka gore ke go senya madi ebile le go bonna o ipaya mo diphatseng ebile o senya madi ka gore tla ra o sena gona go tsaya jaanong o bo se go goja kana go goja ebe go lwatsa go ka lotswa ke selo o se dueletse mo go kalokalo kana o tshwanna ke gore o se latlhe ka gore se senyegile ka tsela e ntseng hela jalo batswana ba tshwanetse gore ba lebelele le gore sejo se apeilwe kae se ke sa gamang gore ka moso wa bolwetse bo tsena re kgone go latedisa akanya ga go sa kola gore so se tswa kae re simola re tlala mo go thulathulana bolwetse bone motho wa botshelo wa bo le mo diphatseng kana go motlho go ala ga selo se o itseng gore gate se ba kilokeng ta re utlwe molaetsa wa gago wa bogelo ko batswaneng ka ene pabalesego ya dijo molaetsa o mogolo re ka buela gore bareki a re nneng podimatseba a re itlhokomeleng a re sale ditaelo morago ga o hilwe ditaelo go sa bongaka gore o se kwa ja sukiri e ntsi o se ka ja mahura a re se ka ra lebala matswai re se ka ra itse gore go a go tlhabiwa dipudi go a go tlhabiwa dilo tse dintsi di bangwe ba tla ba tlhabi dikgomo a re se ka ra lebala pabalesego ya dijo a re se ka ra ja phetelela ga go tlile sejanama e khibidu tota ga se keresemose ga se nako ya gore o reng ya ke ipolaegela ba gaetso ra le tlhoka January a tla be re ntse re le tere tlhoka gore a be re ntse re tshelagela ka tselentseng yalo go nwe metsi molaetsa o mogolo ke gore a go nwe metsi go letsatsi re mo dipakeng tse di mogote tota tse e leng gore re tlhokana le gore re nwe metsi re ipabalele motho a bereke phakela motshegare ga tsatsi le kelemile ga se le tserema yana a itapoloso o tla bo a tswelela kgantele maitsiwa e nngwe ke go teng malatsi a itapoloso malatsi a keresemose go a noa batho kana e ba tshwisa madi a kare tshwanetse gore yaanong ba e leng gore ga ba ne bojalwa nnyaa bo nnana bone nnyaa tseo ga se tsa bone o se kwa go ithuta bojalwa ka keresemose emela kgakala o lebelele hela gore lephata la botsogo le rotloetsa gore a re bonweng ka selekanyetso wena o iseng o bosimolole ga sena kwa go bolekeletsa seo ke sejo se sa go siamelang ga gona dipatlisiso tse di supang gore bojalwa bo na le boleng mo mmeding wa rona ka jalo re leletsa masego le matlhogonolo a ngwaga o mošwa le keresemose le ngwaga o mošwa re utlwetse ene moitseanape yalo a bua ka yone pabalesego ya dijo gore motswana wetsho ke nako ya keresemose mme re ja dijo tse di harologanyeng ka jalo ga utlwa ka re o na le botlhole mo mmeleng kana ga wa ja dijo tsone tse di siameng a re se ka ra itekudisa ko mo lapeng a rena ra ikala ga a reng ga bookelong ke a leboga gore bone o na le nna mo thulaganyong ya health chat re tla kopana mo nakong e tlang